Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Мӗншӗн сӗт пылак шывран та йӳнерех? Ӗне тытакансем тӑкакӗсем ӳснине пӗлтереҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем диспансеризаци тухӗҫ. 25 пин ҫын хӑйӗн сывлӑхне тӗрӗслеттерме пултарӗ. Сӑмах ӑстисем тата ҫыхӑну йӗркелекенсем паян пиар-специалистсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Сӗтпе ытлашши тупӑш тума ҫук пулин те ял ҫыннине ку укҫа та йӑпатать. Кунсерен 18 тенкӗпе вуншар литр парсан уйӑхне 5400 тенкӗ туса илме пулать. Ҫапах та лавккара пылак шыв 40 тенкӗ. Илемлӗ хуплашкаллӑ сӗт 50 тенкӗрен пуҫланать пулсан, паллах, ӗне тытакансем ку хаксем тивӗҫтермеҫҫӗ. Тӑкакӗ нумай, тет ял халӑхӗ. Етӗрне районӗнчи Палтай салинче Сергей Сапожникова сӗт параҫҫӗ. Ытти усламҫӑ пулманнипе вӑл сӗт хакне хӑйне кирлӗ пек улӑштарса тӑрать теҫҫӗ ҫынсем. Ку тӑрӑхри 5 ялтан пухнӑ тонна ҫурӑ сӗте Хӗрлӗ Чутай районӗнчи сӗт йышӑнакан тата сивӗтекен цеха ӑсатаҫҫӗ иккен. Пӗр ӗне ман. Халь ҫулла 15 парап, халь данный вӑхӑтра. Малтан ытларах парсаччӗ. Халь чакараҫ уже, все. Сӗт хакӗ мӗн чухлӗ? Сӗт 17. Конечно, пирогу кулянтарать. Эпир сӗт укҫипе анчах пурӑнатпӑр. Хӑҫан сӗт укҫи кӗтетпӗр. Сӗт укҫипе каятпӑр та магазина сразу пӗттӗр те вӑл пирӗн. Пӗр икӗ раз кайса килмелле. Ватӑсем ватӑлаҫ, ҫамрӑксем тытасшӑн мар. Усси сахалрах теҫ. Тепӗр вунӑ ҫултан ялӗнче те нисам юлмасть уже эпир уже тытими, ну, ватӑла. Тыррисем та хаклӑ. Галина Хмелева 60 гектар ҫӗр ҫинче выльӑхсем валли курӑк ӳстерет. Пӗр хут ҫулма ҫеҫ 12 000 тенкӗ кирлӗ. Ӑна вара 3 хут ҫулмалла тет. Ӗне чуптарма та фермер патне кайсан 2 000 тенкӗне яхӑн кӑларса тыттармалла. Нумай выльӑх усрамашкӑн пин мӗнле эпир шутлатпӑр, ҫӑкӑрпала танӑ пулмалла сӗт. Ҫӑкӑрпа танӑ пулсассӑн ӗне усракансем та ытларах пулаҫ. Эп икӗ ӗне усрап. Халь ҫак вӑхӑтра пӗр ӗне пурласа та пӗр ӗне ӗне анчах 20 литр парап. Районти ветеринари станцийӗн мобильлӗ ушкӑнӗ ялсене тухса ҫӳрени никама та тӗлӗнтермест. Сӗт пахалӑхне ҫынсен уйӑхсерен тӗрӗслеттерсе тӑмалла. Унсӑрӑн ӑна усламҫӑн та йышӑнма юрамасть. Уйӑхра пӗрре ял тӑрӑх кӑларса питӗ тӑкаклӑ вӑл пирӗншӗн. Кашни группӑна машинӑпа снабжать тумалла. Специалистсене ирех тӑратмалла. А специалистсен хӑйсен килӗнче тоже выльӑхӗсем пур. Ҫавӑнпа та ҫак лаборатори анализӗсене ӗҫре ядрин та тума тӑрӑшатпӑр. Ҫын 500 литр таран уйӑхне парать пулсан справка хакӗ 178 тенкӗ. Если 500 килограммларах парать пулсан хакӗ вара, справка хакӗ вара 202 тенкӗ. Районти ветлабораторире специалистсем 68 анализ таран илме пултараҫҫӗ. 3 минутран йӑлтах сӗт пахалӑхӗ ҫинчен пӗлме пулать. Ҫапах та ирсерен лаборатори ҫыннисем ял тӑрӑх ҫӳрени питӗ тухӑҫсӑр. Пирӗн умра вӗсем 4 ҫыннӑн ӗне сӗтне тӗрӗслесе ӗлкӗрчӗҫ. Сӗте клевер 2 аппаратурӑпа тӗрӗслеҫҫӗ. А 4,1, белок 3,5. 4,1 где? 4,1. Кашнинче ҫа 4 ытла пулатчӗ. Калӑпсан 4 тесе тухрӗ. Кашнинчех ҫапла пулатчӗ. Жирность лайӑх вӑл. Лайӑх, ҫу вӑхӑтӗнче тем более лайӑх. Республикӑра Шӑмӑршӑра 27, Ҫӗмӗрлере 22 тенкӗпе сӗт пухаҫҫӗ. Чӑваш Енре ку кӑтарту чи пысӑккисем шутланаҫҫӗ. Чи йӳн хак Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка районсенче 16 тенкӗ пӗр литршӑн тӳлеҫҫӗ усламҫӑсем. Вӑтам кӑтарту вара 18 тенкӗ. Сӗт хакӗ пӗлтӗрхи тапхӑрпа танлаштарсан 3-4 тенкӗ ӳснӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов, Павел Лисицын. Социаллӑ ыйтусемпе тимлекен усламҫӑсене малашне грантсем парса пулӑшӗҫ. Ҫак тӗллевпе республика хыснинче 3 миллион та 700 пин тенкӗ пӑхса хунӑ. Нухрата тивӗҫес тесен усламҫӑсен конкурса хутшӑнмалла. Ятарлӑ реестра лекмелле. Ҫак йӗркене паян Чӑваш Ен правительствин ларӑвӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Грант виҫи 100 000 тенкӗрен пуҫласа ҫур миллион тенкӗпе танлашать. Анчах усламҫӑсен ҫӗнӗ проект пурнӑҫлама хӑйсен укҫине те ҫавӑн чухлех хывмалла. Ҫакнашкал патшалӑх пулӑшӑвӗ пирӗн регионта халиччен пулман. Вӑл социаллӑ предпринимательствӑна аталантарма, нумай ачаллисемпе сусӑрсене ӗҫе вырнаҫтарма майсем уҫса парать. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен пуҫласа раштавӑн 10-мӗшӗччен ятарлӑ реестра кӗнӗ пӗрлешӳсемпе уйрӑм усламҫӑсем унпа усӑ курма пултарӗҫ. Паянхи кун тӗлне ҫакнашкал предприятисен шучӗ республикӑра 28. Вӗсен пысӑк пайӗ халӑха медицина, вӗрентӳ, психологи, сывлӑха ҫирӗплетес енӗпе пулӑшу парать. Министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче ҫавӑн пекех утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа кӑшӑллӑ вируспа чирлесе ирттернисем тӗплӗ диспансеризаци тухма пултарасси пирки калаҫрӗҫ. Кунта тӳлевсӗр е ҫур хакпа эмелсемпе тивӗҫтересси те кӗрет. Ҫак тӗллевпе федераци бюджетӗнчен 38 миллион та 600 пин тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, сахалтан та 25 пин пациент ку пулӑшупа усӑ курма пултарать. Правительство пайташӗсем ытти ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Вӗсем тӗпрен илсен Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн унчченхи йышӑнӑвӗсене ҫӗнӗ саккунсемпе килӗшӳллӗн улшӑнусем кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Редков. Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров республикӑн ятарлӑ аталану программин кураторӗ пулнӑ май Чӑваш Енре час-часах пулать. Черетлӗ ҫул ҫӳрев вӑхӑтӗнче те Чӑваш Ен ертӳлӗхӗпе программӑра палӑртнӑ ӗҫсем еплерех пурнӑҫланнине сӳтсе яврӗҫ. Сумлӑ хӑна парнепе килнӗ. Чӑваш Енри ӳнер шкулӗсене 21 пианино, 7 параппан комплекчӗ тата Раҫҫейре туса кӑларакан ытти кӗвӗ хатӗрне туянма сертификат пачӗ. Культура министерстви ҫеҫ мар, спорт тата сывлӑх сыхлав министерствисем те парнеллӗ пулчӗҫ. Тӗлпулура нумай ыйтӑва татса пачӗҫ. Денис Валентиновичпа уйрӑммӑн питӗ тӗплӗн калаҫрӑмӑр ӗнтӗ специнвестконтракт пирки, ӑна мӗнле пурнӑҫа кӗртес пирки. Уйрӑммӑн пӑхса тухрӑмӑр ӗнтӗ тата ҫак программӑсенчен ҫиелтен Минпромторг сӗнӗвӗпе килнӗ пулӑшусем пирки. Ку чӑн малтанах калас пулать ӗнтӗ Чӑваш Республики кӑҫал 68 ҫӗнӗ троллейбус илсе самаях халӑха валли общественнӑй транспортпа ҫӳреме ҫӑмӑллӑхсем кӳме пултартӑмӑр. Ку ӗнтӗ 60 троллейбус Шупашкарта ҫӳрет паянхи кун, саккӑрӑшӗ Ҫӗн Шупашкарта. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе малалла тӑсма калаҫса татӑлтӑмӑр. Денис Валентиновичпа ку ӗнтӗ ҫӗнӗ троллейбуссем те пулӗҫ тата тяговый подстанцисене те ҫӗнӗлетмелли шухӑшсене ҫирӗплетсе хутӑмӑр. Республика аталанӑвӗн ятарлӑ программинче пӗчӗк тата вӑтам услама ҫул уҫса парассине, ҫавӑн пекех шултра предприятисен хӑватне ӳстерессине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. «Хӗвел» компани Ҫӗнӗ Шупашкарти хӗвел модулӗсем туса кӑларакан заводӗнче те пуҫлӑхсен сӳтсе явмалли нумай пулчӗ. Хӗвел предприятине ӗҫленӗ чухне палӑртрӑмӑр, пирӗн Чӑваш Республикинче ӗҫлекен хӗвел предприятийӗн тата ытти Раҫҫей Федераци предприятийӗн паянхи кун тӗп чӑрмавӗ вӑл ҫак кремний органикӑран тӑвакан изделисем ҫукки. Ҫак изделине паян ытларах Китайран илеҫҫӗ, пӗтӗм Раҫҫей Федераци предприятийӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе пирӗн ҫывӑх вӑхӑтра Химпром территорийӗнче тума май пуррине палӑртса ҫак ӗҫе хӑвӑрттӑн пурнӑҫа кӗртмелли плансене ҫирӗплетсе ӗҫлеме пуҫласси пирки калаҫса татӑлнӑ. Ҫак ӗҫе эпир ҫак ҫитес уйӑхсенче йӗркелесе ҫӗнӗ ҫулччен самаях малалла утӑмсем тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Утӑ уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Раҫҫейре пиар-специалистсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫак кун 2003 ҫулта пирӗн ҫӗршывра асӑннӑ професси патшалӑх регистрацийӗ витӗр тухнӑ. Кам-ха вӑл пиар-специалист? Мӗнле тивӗҫсене пурнӑҫлама тивет ун? Чӑваш Енри специалистсем ҫак куна мӗнле паллӑ тӑваҫҫӗ? Кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Асӑннӑ профессие ҫынпа пӗр чӗлхе тупма пӗлекен, тӗрлӗ кӑткӑс лару-тӑруран тухма пултаракан, яланах ҫӗнни патне ӑнтӑлакан ҫынсем суйласа илеҫҫӗ. Вӗсен тӑтӑшах тӗрлӗ мероприятисем ирттерме, журналистсемпе хутшӑнма, халӑхпа ҫыхӑнма тӳр килет. Час-часах пресс-конференцисем, ҫавра сӗтелсемпе ӗҫлӗ калаҫусем ирттереҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ статьясем, пӗрлешӳ ертӳҫи валли тухса калаҫмалли текстсем ҫыраҫҫӗ, пресс-релизсем хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Енре тӗрлӗ пӗрлешӳре тӑрӑшакан пиар-специалистсем уяв кунӗнче те ӗҫсӗр лармарӗҫ. Пӗрле пуҫтарӑнса вӗсем ҫитес ҫул Чӑваш Енре ҫулталӑка мӗне халалламаллине сӳтсе яврӗҫ. Пӗрисем ҫулталӑка телейлӗ ачалӑхпа ҫыхӑнтармалла терӗҫ пулсан, теприсем тӑван чӗлхене тимлӗх уйӑрмалли пирки калаҫрӗҫ. Пирӗн тӗп тӗллев чӑваш чӗлхине сыхласа, упраса хӑварасси. Шел пулин те, хальхи вӑхӑтра ҫемьесенче питӗ сахал калаҫаҫҫӗ чӑвашла. Ҫавӑнпа та эпир ҫак темӑна хускатрӑмӑр. Пирӗн шутпа чӑваш чӗлхине аталантармалла интернетра, YouTube каналта, ТикТокра, унсӑр пуҫне чӑвашла мультфильмсем тумалла, паллӑ мультфильмсене чӑвашла куҫармалла. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кунта пуҫтарӑннӑ специалистсене уявпа саламланӑ май сирӗн паянхи сӗнӳсем питӗ усӑллӑ пулчӗҫ терӗ. Шӑпах ҫак кун Чӑваш Ене ытти тӑрӑхсемпе чикӗ леш енче пурӑнакансем пӗлччӗр тесе ятарлӑ профи-конкурс ирттересси пирки калакан указ хатӗрленине пӗлтерчӗ. Вӑл туристсене те, усламҫӑсене те региона илӗртме пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Николай Скворцов. Юлашки ҫулсенче хуласенче ҫеҫ мар, ялсенче те кану вырӑнӗсене хӑтлӑх кӗртессипе ӗҫлеҫҫӗ. Палӑк тавралӑхне тирпейлеҫҫӗ, парксем йӗркелеҫҫӗ, ача-пӑча лапамӗсем вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе патшалӑх сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑрать. Кӑҫал вара хӑтлӑх кӗртмелли вырӑнсене халӑх ҫӗршыв шайӗнчи сасӑлава хутшӑнса палӑртрӗ. Эппин, халиччен хастарлӑх кӑтартман муниципалитетсен те ку енӗпе ӗҫлеме тивӗ. Ҫак ӗҫе пӗлсе хӑвӑрт тата тӗплӗ пурнӑҫлас тӗллевпе хуласемпе ялсенче ытларах вырӑнсене хӑтлӑх кӗртме муниципалитет администрацийӗсен ӗҫченӗсем валли ятарлӑ семинар иртрӗ. Проектсемпе хутсенче мӗнле йӑнӑшсем тӑваҫҫӗ? Ача-пӑча лапамӗсен мӗнлерех пулмалла? Пӗчӗк хуласен сӑн-сӑпачӗ хӑш еннелле аталанӗ? Администраци ӗҫченӗсем ҫак ыйтусене архитекторсемпе тата ытти специалистпа сӳтсе яврӗҫ. Ырӑ ҫын кайсан ырӑ ят юлать. Чӑваш халӑх артистне, пукане театрӗн ӑстине Петр Клементьева ача-пӑча та, аслӑ ӑру та каҫса кайсах юрататчӗ. Паян вара ӑна ӗҫтешӗсем, тус-тӑванӗ, пин-пин куракан юлашки ҫула ӑсатрӗ. Арҫын ача ӗмӗрӗнче виҫӗ тапхӑр пулать теҫҫӗ. Малтан вӑл Хӗл Мучи чӑнах та пуррине ӗненет, кайран шанма пӑрахать, ҫулланса ҫитсен вара хӑй Хӗл Мучи пулса тӑрать. Петр Клементьев кун-ҫулӗнче ҫакӑ йӑлтах пулнӑ. Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнчи Алешкин Саплӑкра ҫуралса ӳснӗ арҫын ача улттӑмӗш класра вӗреннӗ чухне тантӑшӗсене пуҫтарса пукане театрӗ йӗркеленӗ. Турӑ панӑ туртӑма алӑран вӗҫертмен. Тӗрӗсрех каласан, ҫавӑнтанпах унӑн ӑста аллисенчен пукане татӑлман. 50 ҫула яхӑн Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн сцени ҫинче 150 ытла сӑнар калӑпланӑ. Ҫур ӗмӗрте Петр Андреевич артист кӑна мар, вӗрентекен те пулса тӑнӑ. Паян театр сцени ҫине тухакансенчен нумайӑшӗ Клементьев шкулӗнче ӑсталӑх туптанӑшӑн савӑнать, аслӑ юлташне вара тав тӑвать. Театра мӗнле ҫармӑссемпе яланах вӗсем пукане ҫине выляма вӗрентетчӗ, мӗнле ӗҫлемеллине, ачасемпе мӗнле вылямаллине. Пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк ҫухату, мӗншӗн тесен ҫакӑн пек пуканеҫӗсем вӗсем ӗмӗрте пӗрре ҫуралаҫҫӗ пуль. Кун пек шайри пуканеҫӗ юлашки ҫулсенче пукан театрӗнче пулман та. Театрӑн паянхи репертуарӗнчи пур спектакльте тенӗ пекех вылятчӗ вӑл. Ача-пӑча та, вӑйпитти арҫын та, шурсухал та, тӗрлӗрен чӗрчун та пулнӑ сцена ҫинче. Анчах нихӑҫан та усал пулман. Тискер кайӑка ӑшӑ чунлӑ кӑтартма пӗлетчӗ вӑл. Этемре те, чӗрчунра та чӑн малтан ыррине курма тӑрӑшатчӗ, теҫҫӗ артистпа пӗрле тӑрӑшакансем. Хӑйне вара юлашки кунчченех ача чухнехи пек Петя тесе чӗнме ыйтатчӗ. Мӗншӗн тесен пукане театрӗнче нихӑҫан та ватӑлма юраманнине питӗ аван пӗлнӗ вӑл. Пысӑк чунлӑ ҫын. Лайӑх чун палан. Вӑл тус та пулма пултаратчӗ, юлташ. Кирлӗ чухне калама та пултаратчӗ. Вӑрттӑн ҫынсен умӗнче мар. Пырса ҫавӑн пек Лена ун пек вӗт-ха, кун пек вӗт-ха, ҫавӑн пек куҫран пырса хуллен кӑна ҫын умӗнче мар вӗрентсе ҫавӑн пек калатчӗ. Ҫавӑнпа калап, пысӑк ҫухату пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн пысӑк ҫухату. Юлашки ҫулсенче вара Петр Клементьев пукане театрӗн репертуарӗнче чӑвашла спектакльсем сахал пулнишӗн питӗ куляннӑ. Ачасемпе тӑван чӗлхепех калаҫас килет, тетчӗ вӑл. Сцена ҫинче чӑваш сӑмахӗ ытларах янӑрасса ӗмӗтленетчӗ. Тен, хӑй вӗрентнӗ ҫӗнӗ ӑру унӑн шанӑҫне тӳрре кӑларӗ-ха. Паян вара аслӑ артистпа, куракансемпе, ӗҫтешӗсемпе, тӑванӗсемпе, тус-юлташӗпе пӗрле вӑл чун кӗртнӗ пуканесем те сассӑр, куҫҫульсӗр макӑрса сывпуллашрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Олег Цыпленков. Паспорт улӑштарасси, тӗрлӗ хута регистрацилесси, самолетпа вӗҫнӗ чухнехи йӗрке. Малашне ҫак енсемпе нумай улшӑну пулать. Ҫывӑх вӑхӑтри ҫӗнӗлӗхсемпе тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Ача ҫуралнӑ пулсан е ҫын вилсен ҫакна регистрацилеме ЗАГСа е нумай функциллӗ центра каймасан та юрать. Халӗ ҫакна патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлехи порталӗнче тума пулать. Ҫӗнӗлӗх утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен вӑя кӗчӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ портал урлӑ ашшӗ-амӑшӗ ача ҫуралнине регистрацилеме пултараҫҫӗ. Анчах та вӗсен пӗрле ҫырӑнса пурӑнни ҫинчен ӗнентерекен хут кирлӗ. Пӗччен пурӑнакан амӑшӗ те ҫакна тума пултарать. Ача ҫуралнине регистрацилес тесен ача ҫуратакан ҫуртран справка е сыватмӑш тулашӗнче ҫут тӗнчене килсен ҫакна курнӑ свидетелӗн заявленийӗ кирлӗ. Вилнӗ пирки регистрацилес тесен медицина справки е ҫакна ӗнентерекен ытти хут хатӗрлемелле. Паллах, ҫавсем пурте электронлӑ пулмалла. Ҫуралнине е вилнине регистрацилени пирки вара хыпар патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнчи уйрӑм кабинета ҫитет. Свидетельство хут ҫинче кирлӗ пулсан заявлени ҫырмалла. Хатӗр документа вара ЗАГСра е нумай функциллӗ центра кайса илме пулать. Паспорта ҫӗнетессипе те ҫӗнӗлӗхсем пур. 20 тата 45 ҫул ҫитсен Раҫҫей гражданинӗ пулнине ӗнентерекен документа улӑштармалла. Малтан паспорта пӗр уйӑхра ҫӗнетмелле пулнӑ пулсан, халӗ вӑхӑта тӑснӑ. Документа ҫуралнӑ кун хыҫҫӑн 90 кун ҫитиччен улӑштармалла. Обязательнӑй паллӑсем лартасси те сахалланнӑ. Ҫӗнетнӗ паспорт ҫине пурӑнакан вырӑнтан тухса кайни пирки регистрациленине тата ҫар тивӗҫне пурнӑҫласси ҫинчен кӗртеҫҫӗ. Ҫемье ҫавӑрни, уйрӑлни, малтан панӑ паспортсем пирки ҫын хӑй ыйтсан ҫеҫ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫемьепе самолетпа вӗҫес пулсан малашне сахалтарах тӳлемелле пулӗ. Халӑх турттаракан авиапӗрлешӳсене тӗрев укҫи парасси пирки Раҫҫей Федерацийӗн правительстви утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче йышӑну кӑларнӑ. Ҫак ятарлӑ тарифпа ҫемьере пурте усӑ курма пултараҫҫӗ. 12 ҫул тултарман ачасем пулсан вӗсене тата хушма ҫӑмӑллӑх лекет. Тӗрев укҫине перекетлӗ класра тата малтанах палӑртса ҫирӗплетнӗ куна билет туянакансем илеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхпе Раҫҫей территорийӗнче вӗҫсен ҫеҫ усӑ курма пулать. Хальлӗхе 46 маршрутра хаксене йӳнетнине палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Вунӑ ҫулта Чӑваш Енре ҫӗрулми лаптӑкӗ 30% ытла чакнӑ. Ҫакӑ юлашки ял хуҫалӑх ҫыравӗн пӗтӗмлетӗвӗ. Юлашки хут вӑл 2016 ҫулта пулнӑ. Вунӑ ҫулта пӗрре иртет. Анчах ҫак тапхӑрта лару-тӑру самай улшӑнма пултарать. Ҫавӑнпа та тӗп ҫырав хушшинче микроҫырав ирттерме йышӑннӑ. Вӑл кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче иртӗ. Ҫыракансем ҫитес эрнерен ял хуҫалӑх предприятийӗсенче, фермер хуҫалӑхӗсенче тата выльӑх-чӗрлӗх е ҫӗр тытакан кил-ҫуртсенче пулӗҫ. Ҫыравра кашни хуҫалӑха ҫитме палӑртнӑ пулсан микроҫырав вӗсенчен 30 процентне пырса тивӗ. Пӗтӗмлетӗвӗсем вара ҫулталӑк вӗҫӗнче паллӑ пулӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ҫӗнӗ кӗнекепе. Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар шкулӗсене килекен пӗрремӗш класс ачисем чӑваш чӗлхине ҫӗнӗлле вӗренӗҫ. Вӗсем валли ҫӗнӗ вӗренӳ учебникӗ пулӗ. Ӑна ятарласа вырӑс шкулӗсем валли кӑлараҫҫӗ. Нарӑс уйӑхӗнче республика ертӳҫи Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ Ҫырӑвӗнче Вӗрентӳ министерствине чӑваш чӗлхипе литературине вӗренмелли хальхи йышши кӗнекесем кӑларма хушу панӑччӗ. Каланине пурнӑҫланӑ. Халӗ пирӗн умра ҫӗнӗ вӗренӳ материалӗн тӗслӗхӗ. Ӑна 2016 ҫулта кӑларнӑ «Кала-ха» вӗрентӳ хатӗрне тӗпе хурса улшӑнусем кӗртсе ҫырнӑ. Авторӗсем Александр Блинов, Алина Егорова тата Людмила Николаева. Пӗрремӗшӗ. Ӑна ҫӗнетнӗ. Темӑсене разделпа, программӑпа килӗшӳллӗн ҫырнӑ. Ҫакӑ ачасене ҫӗнӗ сӑмахсене вӗренме пулӑшать темелле. Вӗсем лайӑхрах астуса юлаҫҫӗ. Ҫӗнни тепре сӑмах йышне чакарнӑ. Тӳрешке, хураткӑч, Типтер. Ҫакӑн пек чӑвашла янӑракан кӑткӑс сӑмахсем 5 ҫул каялла кӑларнӑ кӗнекере чылай пулнӑ. Ку вара вӗрентӳ ӗҫне йывӑрлатнине вӗрентекенсем те, ачасен ашшӗ-амӑшӗ пӗрре мар палӑртнӑ. Ӑна шута илсе хальхи кӗнеке чӗлхине ансатлатнӑ. Ҫак кӗнекере чи малтан ачасене чӑвашла калаҫма вӗрентесси тӗп вырӑн йышӑнать. Мӗншӗн тесессӗн ача хӑй чӑвашла калаҫса кӑна хӑй кайран ҫитӗнсессӗн ачана чӑвашла калаҫма вӗрентме пултарать. Ҫак кӗнеке шӑп та шай калаҫу чӗлхине аталантарать те. Кӗнекен электронлӑ варианчӗ те пур. Пӗрремӗшсемпе танах 2, 3, 4-мӗш классем валли те ҫакӑн евӗр, анчах хӑйсен ӳсӗмӗпе тан вӗренӳ хатӗрӗсем кӑларӗҫ. Ҫакӑн пек кӗнеке тухни вӑл вӗрентекенсемшӗн те, вӗренекенсемшӗн те тата ашшӗ-амӑшӗшӗн питӗ пысӑк ҫитӗнӳ. Ҫакӑн пек комикслӑ кӗнекесем тата унта вӗт чӑваш чӗлхине урӑх чӗлхепе танлаштарни ҫав тери нумай. Ҫав тата питӗ пысӑк лайӑх япала тесе палӑртатӑп. Чӑваш чӗлхине чунтан юрататӑп. Ҫак кӗнекене тытса пӑхсан вӑл мана килӗшрӗ. Мӗн килӗшрӗ-ха сана унта? Ӳкерчӗксем. Манӑн кун пек кӗнекепе вӗренес килет. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ҫӗнӗ кӗнекепе Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчи пӗрремӗш класра вӗренекенсене тивӗҫтерӗҫ. Вӑл апробаци евӗр пулӗ. Ҫитес ҫул вара сӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене шута илсе ӑна вӗренӳ кӗнекисен федераци переченьне кӗртме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин. Ҫавӑн пек чӗнсе калаҫ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата ТВ пӗчӗк йытӑ НТРК 21 пӑнчӑ.ру адреспа ярса парӑр. Республика хыпарӗсен авторӗ пулӑр. Ҫакӑнпа сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.